अस्तु। अधुना अधिकमास इति अहं ज्ञातवान्। अधुना न, ज्येष्ठ अधिकमास। हा, अधुना एव वा? अद्य तिथि किम्? अद्य ह्यः पूर्णिमा आसीत् खलु। पूर्णिमा, आम् आम्। अस्तु। अ, हम्म, कथायाः नाम श्रावणकथा। अस्तु। महेन्द्र महोदय, प्रथमं अस्तु गच्छतु। कथा वेतालः कति कथा जानाति इति परीक्षां कर्तुमेव त्रिविक्रमः पुनः वृक्षस्य समीपं गतवान्. To test how many stories Vetala knows, Trivikrama again went near the tree. हम्म, शाखायां लम्बमानं शवं स्कन्धे आरोपितवान्. He placed the corpse which was hanging on the branch on his shoulder. मौनं श्मशानमार्गम् अनुसृतवान्. He silently followed the path to the cremation ground. तदा शवे स्थितः वेतालः अये महाराज अस्मिन् अर्धरात्रे भयङ्करश्मशानमार्गे गच्छतः भवतः श्रमः व्यर्थः अपि स्यात्. Then Vetala, staying in the corpse, said, "O king, at this midnight, while you are going on this fearsome cremation path, your effort might be in go vain. waste हम्म, हम्म, in vain. तदा यदि कुपितः अपि तेन किं प्रयोजनम्? कृतस्य कार्यस्य फलम् एतत् इति मत्वा समाधानं प्राप्तव्यं भवति." Even by getting angry, what is the use of it? Thinking this is the result of his own action, one should get content or peace. श्रवणनामकस्य कवेः गतिः एवम् एव अभवत्. The fate of a poet named Shravana was similar to this. तस्य एव कथां वदामि इति कथाम् आरब्धवान्. Saying, I will tell this story, and he began. काव्य महोदय। राजा चन्द्रपालः काम्बोजं परिपालयति स्म। सः दयालुः। तस्य आस्थाने बहवः कवयः विद्वांसः च आसन्। प्रतिदिनं सायं तत्र कविगोष्ठी प्रचलति स्म। राजा गोष्ठीरसम् आस्वादयन् सन्तोषम् अनुभवति स्म। एकदा श्रावणः नाम कविः राजाश्रयं सम्प्रार्थ्य तत्र आगतवान्। चन्द्रपालस्य विषये आशुगीतं रचयित्वा गीतवान्। तत् श्रुत्वा राजा सन्तुष्टः। आस्थाने श्रावणस्य उत्तमम् उद्योगं परिकल्पितवान्। अवगतं वा? आम्, ट्रान्स्लेशन् आवश्यकम्। नामपि गोष्ठीरसम् इत्युक्ते किम् इति दृष्ट्वा वदामि। Koshtirasam, I think some people get together and do something. Is it That party? not party, it's like like Pandita get together and Chacham Karodi. In that you get Hmm. a pleasure. That is the Koshtirasam. In this context, Kavi Goshti. Like a writers club. Amam. Yeah, in that Hmm. by participating you get some pleasure. Hmm. सम्यक् खलु रसम्। सम्यक् खलु It गोष्ठीरसम्। अस्तु। आस्वादयन् enjoying. स्नतोषं स्नतोषं सन्तोषम्, ओ क्षम्यतां, Puna, सन्तोषं दोषः अस्ति। एकदा श्रावणः नाम कविः राजाश्रयं सम्प्रार्थ्य तत्र आगतवान्। परिकल्पितवान् इत्युक्ते किम्?
appointed. Appointed va? Yeah. काम्बोजम् इत्युक्ते It's a country. हाँ It's a country. Cambodian. राजा Cambodia चन्द्रपालः Rajya. काम्बोजं हाँ ओके जस्ट प्रॉपर नेम अस्तु तर्हि अनुवादम् आवश्यकं वा राजा चन्द्रपालः काम्बोजं परिपालयति स्म ही यूज्ड टू रूल ओवर काम्बोजं सः दयालुः he was very kind तस्य आस्थाने बहवः कवयः विद्वांसः च आसन् there used to be many poets and विद्वान् पंडित्स in his place प्रतिदिनं सायं तत्र कविगोष्ठी प्रचलति स्म so yes it was a poet club that used to get together Raja Goshti Rasam Aswadayan he used to enjoy the discussion the rasa from the discussion Gathering. सन्तोषम् अनुभवति एकदा श्रावणः नाम कविः राजाश्रयं सम्प्रार्थ्य तत्र आगतवान् so he came for requesting for refuge under the raja चन्द्रपालस्य विषये आशुगीतं रचयित्वा so I am assuming it is praise आशुगीतं I think Mahodaya Rajashrayam ityukte royal patronage. okay राजाश्रयं That means like he will paid by the royal and he recite poems. अस्तु अस्तु Asthana Kavi. makes sense आशुगीतं would be a praise रचयित्वा गीतवान् तत् श्रुत्वा राजा सन्तुष्टः he was happy आस्थाने श्रावणस्य उत्तमम् उद्योगं परिकल्पितवान् so परिकल्पितवान् you said is to appoint right Mahodaya Ashakidam I think it's just like suddenly making a poem. Like immediately you make a poem. I'm checking Like spontaneously you just make a poem without thinking too much. Naturally you make suddenly something like that. आशु इत्युक्ते किम् That's the spontaneous. Suddenly happen, automatically happen, instantly happen. quickly so Yeah. आशुगीतम् इत्युक्ते I think as you're saying extempo poetry Yeah, suddenly, immediately making. हाँ अस्तु सायंकाले राजसभायां कवयः काव्यं रचयन्तः गायन्तः परस्परं चर्चां कुर्वन्ति स्म so in the evening in the Rajya Sabha all the poets were making poetry singing and discussing with each other Raja etat sarvam utsahena shrunoti sma he was as usual listening to it with enthusiasm किन्तु किमपि न वदति न पृच्छति च but he's not speaking or asking anything नवीनः श्रावणः कवीनां काव्येषु अनेकान् दोषान् ज्ञातवान् so नवीनः श्रावण so the new Shravana identified many mistakes in the kavyas of the poets प्रथमपरिचये एव खण्डनं दोषप्रदर्शनं वा न उचितम् इति चिन्तयित्वा श्रावणः तूष्णीम् उपविशति स्म so in the first parichaya in the first introduction should I be showcasing these mistakes is it appropriate na uchitam so it's not appropriate iti chintitva having thought so he was sitting quietly किन्तु अनन्तरकाले दोषान् ज्ञात्वा अपि मौनं स्थातुं न शक्तवान् but later on he wasn't able to keep quiet having identified those doshas प्रतिक्रिया कथं प्रदर्शनीया इति सः बहु चिन्तितवान् प्रतिक्रिया so what is प्रतिक्रिया I think response. अस्तु so he was thinking how to respond he thought a lot about it Mahindan Mode
कविनां दोषान् ज्ञात्वा अपि राजा चन्द्रपालः तूष्णीम् उपविशति किल. Even after knowing the faults of the poet, Chandrapala sitting silently, isn't he? Atra kim karanam iti Shravanasya chinta. Shravana wondered what is the reason. Vishal Hirudaya Chandrapala Panditan Nirashrayan Kartum na Ichan Evam Vyaharati Kim. संशय परिहारार्थं श्रावणः पण्डितानाम् अर्थक परिस्थिति विचारितवान्. संशय परिहारार्थं आर्थिक परिस्थिति विचारितवान्. So it's like a broad-hearted king maybe does not want to stop the support to these poets. Because he don't want to stop the support. Is that he doing that? Is that he behaves like that? To remove this doubt, Shravana examined the financial condition of the scholar. Dvitran vina अन्ये सर्वे धनिकाः एव. Except 2 or 3, all other people are wealthy. राजाश्रयं विना अपि ते सर्वे सुखं जीवितुं समर्था. अपि ते सर्वं सुखेन जीवितुं समर्था. Even without the royal patronage, all of them are able to live. सुखेन. अग्रे गच्छामः. काव्य महोदय. तदा श्रावणः चिन्तितवान्, अहमेव कवीनां गुणदोषाणां विमर्शं कर्तुं न शक्नोमि वा, अथवा चन्द्रपालः एव कवितां शृण्वन् लोपदोषान् ज्ञातुम् असमर्थः वा. कस्य दोषः? राजा तु स्वयं न कविः. पण्डितानां चर्चायां स्वयं भागम् अपि न गृह्णाति. केवलं श्रवणेन आनन्दम् अनुभवति. अतः चन्द्रपालस्य काव्यज्ञानम् एव अल्पम् इति. एवं स्थिते स्वकाव्यज्ञानस्य प्रदर्शनेन अपि प्रयोजनं नास्ति. अवगतं वा? अवगतम्. तन्मध्ये शङ्करानन्दः नाम पण्डितश्रेष्ठः काशीतः स्वदेशं प्रस्थितः काम्बोजम् आगतवान्. So amongst the group, Shankarananda Nama Pandita was the most important, most famous. He was from Kashi and he had come to Kamboja. Shankaranandaः एकदिनं काम्बोजे तिष्ठति इति श्रावणः ज्ञातवान्. So he is in Kamboja that and Shravana got to know. Shravanah Shankaranandasya samipam gatva स्वकवितां श्रावयित्वा उक्तवान् अहम् इदानीं महाराजस्य आस्थाने कविः अस्मि. काव्यक्षेत्रे अभिवृद्धिम् इच्छामि. एतदर्थं मदीयं ज्ञानं पर्याप्तं वा? इतोपि सम्पादनीयं वा? एतद्विषये भवदीयः अमूल्य अभिप्रायः सूचनीयः इति. So he approaches him and says, I am currently the Maharaj's Kavi under his patronage, Asthane. Kavya Kshetri Abhivriddhim. I want to get better in the field of Kavya. Is the knowledge I have enough? Paryaptam va? Itopi sampadaniyam va? Sampadaniyam atra artha Like, I think sampadiyam mean like getting something, no? So it's like, should I improve? I think he's asking. I know, but here it's itopi sampadaniyam. So I didn't know it can be used like this. So jnanam api sampadaniyam.
एतद् विषये भवदीय अमूल्यं सो योर् भवदीय अमूल्यः अभिप्रायः सूचनीयः इति। महीन्द्रन् महोदय। कविः शङ्करानन्दः हसन् उक्तवान्, भवान् राजश्रये अस्ति वा? तर्हि एतत् भवतः भाग्यम् एव. The poet Shankarananda smiling said, "Are you under the patronage of the king? Then this is indeed your luck. एषः राजश्रयः भवतः कविता शक्तेः पुरस्कारः न." The royal patronage is not a reward for your poetic talent. कविप्रतिभा तु भवतः अस्ति एव, किन्तु प्रयत्नः न पर्याप्तः. यदि भवान् समर्थः कविः भवितुम् इच्छति तर्हि भवता इतोपि परिश्रमः करणीयः इति. So you have the knowledge of the poetry, but you need to improve further. Yadi Bhavan Samartha Kavi, if you want to become a better poet, then you need to do even hard work, even more work. Kavi Pratibha asti eva, kintu but not sufficient. Then Yadi Bhavan Samartha Kavi Bhavita Ichchati Tarhi Bhavata Itopi Harishrama Karani. If you wish to become a capable poet, then you must work even harder than this. काव्या महोदय। श्रावणः शङ्करानन्दं नमस्कृत्य कृतज्ञतावचनानि उक्तवान्। अनन्तरं महामन्त्रिणः विशालाक्षस्य समीपं गत्वा उक्तवान्, श्रीमन्मदीयेन किञ्चित् पण्डित्येन एव तुष्टः राजा माम् आस्थाने कविः इति नियोजितवान्। एतदर्थम् अहं कृतज्ञः, किन्तु इदानीम् अहं विशेषाध्ययनार्थं काशीं गन्तुम् इच्छामि। कृपया अनुमतिं ददातु इति। मन्त्री श्रावणस्य मुखं परीक्ष्य उक्तवान्, भवान् लोकव्यवहारज्ञः विवेकी च। एवं स्थिते काशीगमनविषये आश्रयदातारं राजानम् अपृष्ट्वा मां किमर्थं पृच्छति इति। अवगतं वा? अवगतं खलु? अग्रे गच्छामः वा? व्यवहारज्ञः इत्युक्ते किम्? I think worldly matters. Worldly wise. नमस्ते मालती महोदय। नमस्ते। एतत् परिच्छेदक पठतु महोदय। तदा श्रावणः किञ्चित् हसन् उक्तवान्, श्रीमान् एतत् अहं जानामि एव। श्रावणः किञ्चित् हसन् उक्तवान्। What is this? हसन् उक्तवान्? किञ्चित् हसन्, having laughed slightly, it's shatra pratyay. हसति हसतः हसन्ति, so हसन् उक्तवान्, both comes together. Yeah, okay. श्रीमन् एतत् अहं जानामि एव। महाराजस्य आदरं प्रीतिं च विस्मृत्य न व्यवहरामि। अहं तादृशः कृतज्ञः न इति। सः अनन्तरं राजसमीपं गत्वा काशीगमनं निवेदितवान्। महाराजस्य अनुमतिं प्राप्य ततः निर्गतः। Should I translate?
अवगतं चेत् न आवश्यकम्. Seems okay, but word to word, I don't know. So he was with a slight smile he was telling. With a When smile, half Maharaj is laughter actually. Hasan. after, किञ्चित् हसन्. Hasan uktavan Shriman etat अहं aham जानामि. janami eva. So Maharajasya adharam pritim cha vismritya na vyavaharami. I will Not behave. uh, I will not behave. I will not forget his love and his respect. Aham tadrisha kritagnya na iti. So it's kritagna, opposite of kritagnya. So kritagna, kritagnya. Nya iti. So he's not indebted to him, sort of. No. I am not that. So kritagnya is to feel. Kritagnya is a duty, no, to somebody. Kritagna is ungrateful. Exactly, it's the ungratefulness. So kritagnya is gratefulness. Kritagna is I am not. So it's like not. I'm not so ungrateful. Okay. Yeah. Yes. सः अनन्तरं राजसमीपं गत्वा काशीगमनं निवेदितवान्. So then he goes to राजसमीपं गत्वा He went near the king. King, okay. राजसमीपं गत्वा काशीगमनं निवेदितवान्. He told him he is going to Kashi. So Maharajasya अनुमतिं प्राप्य तत् निर्गतवान्. So after getting the permission, he leaves. अस्तु. महीधर महोदय. एवं कथां समाप्य वेदालः उक्तवान् राजन् आशुकवितां श्रुत्वा तुष्टः राजा श्रावणस्य कृते आस्थाने स्थानं दत्तवान्. After finishing the story, Vedalah said, "O king, hearing the spontaneous poetry, the pleased king gave Shravan position in the royal court. Evam Sulabhadaya Labdam Sthanam Tyaktva Shravanah Nirgadava." Giving up such an easily obtained position, Shravana departed. Tarhi Shravanah Avivati va. No. Evameva Tarhi Shravanah Avivati va. Evameva Shankar. No. Aham na uttaram dattavan. Viveki. Okay, so with the not Viveki is intelligent. So opposite of unwise. Opposite of wise. Tarhi Shravana Avivati va. So the Shravana, that's the unwise. Evameva Shankaranandasya Vachanena Shravanah Samanya Kavi iti api Nyayate. From Shankarananda's words, we understood that Shravana only a ordinary poet. Mantri Vishalaksha Edadrishasya Samanya Kave Prashamsam Kimartham Kritavan. Evam Prashamsam Kurvantah Vishalakshasya Ashayah Kaha. Etesham Prashnanam Uttaram Yatva Api Na Vadadi Chet Avatak Shirah Sahasrada Bhaknam Bhavet Iti. Why did Minister Vishalaksha praise such an ordinary poet? What was the intention of Vishalaksha in giving such praise? If you don't know the answers and tell answer to those questions. आश्चर्यः न आशयः. आश्चर्यः न. आशयः इत्युक्ते asylum. Ashraya is a hope, no? No, but this is not Ashraya, no, it's Ashaya. Ashraya is asylum. Ashraya is asylum. Ashayah is bed chamber, resting place, asylum. Oh. Ashraya and Ashraya is same, huh? Intention. What is the intention, I think?
विशालाक्षस्य आशयः कः? What was the intention of Vishalaksha? एवं प्रशंसा कुर्वतः विशालाक्षस्य आशयः. I get what you're saying here. The meaning would come intention, but ashaya means Or what is the base? correct. Ashaya means intention also. Very good. Astu Mahoday. Yeah, it didn't like if you do not speak the answers to me, your head will split into 1,000 pieces. We know that by now. Astu. Kavya Mahoday. तदा त्रिविक्रमः एवम् उक्तवान्, श्रावणः विवेकी इत्यत्र न सन्देहः। अत्र कथायाम् आलोचनीयम्, श्रावणः उत्तमः कविः वा इति। राजाश्रये यत् स्थानं लब्धं तत् भाग्येन एव, न तु कवितागुणैः इति शङ्करानन्दः उक्तवान्। श्रावणः ज्ञानम् अभिवृद्धिं च अपेक्षते। सः गुणदोषविमर्शकं मार्गदर्शकम् अपेक्षते स्म। राजास्थाने तादृशः कोऽपि न आसीत्। राजा तु श्रावणस्य नीरसकवित्वं श्रुत्वा एव सन्तुष्टः भवति। एतादृशे राजास्थाने स्थित्वा श्रावणः उत्तमः कविः भवितुं कदापि न शक्नोति स्म। अतः सः अन्यत्र गन्तुं निश्चितवान्। अस्तु, अहम् अग्रे पठामि। राजा चन्द्रपालः न तथा बुद्धिमान् इति श्रावणः ज्ञातवान् एव। एवं चेत् राज्यव्यवस्थायां सूत्रधारः मन्त्री विशालाक्षः एव इति श्रावणस्य विचारः। अतः एव सः प्रथमं विशालाक्षं दृष्ट्वा अनुज्ञां प्रार्थितवान्। एतादृशसूक्ष्मचिन्तकस्य प्रशंसां यदि विशालाक्षः करोति तर्हि तत्र किम् आश्चर्यम्? So the Kavi recognized that Chandrapala, the Raja, is just more like a puppet, and it is the Vishalaksha, the minister, who is the Sutradhara, the controller of the kingdom. Therefore, he first acknowledged the main controller and took his permission to leave. Did I miss anything? Malti Mahoday? Ashreya Dataram. That one, no? Yes. Ashreya Dataram Rajanam Aprishtva Mam Kimartam Anugyam पृच्छति इति विशालाक्षस्य प्रश्ने एका सूचना अपि अस्ति। राज्ञः चन्द्रपालस्य अज्ञानं कुत्रापि बहिः न प्रकाशयतु इति। ग्राही. What is Sukshma Grahi? Sukshma subtle, Grahi is something which grabs. So Sukshma Grahi is someone who can read the room, okay. Who can read the room. Sukshma Grahi. Okay, Shravanah tat janati eva. Atah sah vadati Maharajasya adaram प्रीतिं च कथं विस्मरामि अहं तादृशः कृतज्ञः न इति। आश्रयदातारं राजानाम् अपृष्ट्वा मां किमर्थम् अनुज्ञां पृच्छति इति विशालाक्षस्य प्रश्ने एका सूचना अपि अस्ति। Basically, the game he's not revealing. He's not openly revealing that I know that the minister you are controlling everything. Yeah. He's just subtly conveying and then saying how can I forget the king's and he doesn't. He says he never told that he is not intelligent.
He didn't put light on that. No? Hmm. Putrapi Agni. Sukshmagrahi Shravana Tat Janati eva. So that he knew. Atah Saha Vadati Maharajas Adram Pritim Cha Katam Vismarami. So he says, how I can forget his love and affection for me. Aham Tadrisha Kritagnya na ati. Kritagnya is, isn't Kritagna. it? Kritagna. Kritakna. Kritagna. Not Kritagnya. Oh, it's not Kritagnya. Okay. Opposites. So I'm not okay. So I'm not that ungrateful again. पठतु महोदय अग्रे अपि. राजा चंद्रपालः अतीव बुद्धिमान् न स्यात् किन्तु गुणी उदारी च. Though he's not very intelligent, he is very generous. एतं विषयः विशालाक्षः जानाति, श्रावण अपि जानाति. Both of them knew it. एवं राज्ञः वचनसमाप्तेः समनन्तरम् एव वेतालः शवसहितः अदृश्यः भूत्वा वृक्षस्य शाखाम् आलम्बितवान्. द्वितीयकथामपि अद्य कुर्मः वा न वा? I think we can go ahead. Because I saw a little bit only of the story. Ask others. No, this was a short story. Laghu katha. Very nice. Adya laghu katha eva. Never see people who know that they are foolish. No, someone is praised, then you think you are like that. अत्र कथा बहु अद्यतनकाले अपि प्रयोगशीलः अस्ति. किमर्थम् इत्युक्ते you surround yourself with fools and then you think you're good, but then you realize that you actually. We have an example right now in the opposition party. क्षम्यताम्. अस्तु. Padmanabha's marriage. Let's see. एतत् लघु न. एतदपि लघु न. किं करवावः? अस्तु, आरम्भं कुर्मः. पद्मनाभस्य विवाहः. अहं पठामि. पुनः पुनः अवचितः अपि वृक्षः यथा पुनः पल्लवितः भवति तथैव विक्रमस्य उत्साहः अपि वर्धते स्म. So just like what is avachitah? I think cut, a tree which is cut. I think Pallavita is growing again. Gathered, inhabited. Avachitah ityukte gathered. Vrikshah yatha punah pallavitah. So I think pallavitah is blossom. So here I think it should mean to cut. I am not sure. Tathaiva vikramasya utsaha api vardhate. So the same way each time the hopes get dashed. So my understanding avachita should be cut. The way you keep cutting a tree but it keeps coming back. एवं राजा त्रिविक्रमः वर्धितोत्साहः वेतालं स्कन्धे आरोप्य यथा पूर्वं मौनमुद्रया श्मशानाभिमुखं गन्तुं प्रवृत्तः. So despite multiple times his hopes getting dashed, again Trivikramah vardita utsahah with a lot of enthusiasm vetalam skandhe aropya yatha purvam, as usual, as before, mauna mudra, he has to remain quiet. Shmashana abhimukham, he heads towards the shmashana. Okay. Then tada trivikramasya mauna bhangartham. Then again the Vetala, in order to destroy his mauna vachana, what is that? Sankalpaha, in order to break his vow of mauna vrita, to do its bhanga, Vetalaha evam uktavan. Bho Maharaja,
कष्टे सत्यपि आरब्धं कार्यं समापनीयम् इति भवतः आग्रहः श्लाघनीयः एव, किन्तु दुस्साध्ये अस्मिन् कर्मणि भवन्तं यः प्रेरितवान् सः मन्त्रस्वरूपी शत्रु एव इति मम भावना. Oh wait, is this the last story? धैर्यं साहसः बुद्धि कार्यनौपुण्यम् इत्येते गुणाः यदि भवन्ति तदा मुग्धस्वभावाः अपि दुस्साध्यं कार्यं साधयन्ति एव. उदाहरणार्थं भवतः कृते आग्रहवतः पद्मनाभस्य कथां कथयामि, शृणोतु. कथां शृण्वतः गच्छतः भवतः मम भारः अपि न्यूनः इव प्रतिभाति इति. अनन्तरं च कथा आरब्धा. So here he is already revealing that the person that वेताल उक्तवान्, महाराज कष्टे सत्य अपि आरब्धं कार्यं समापनीयम्. Even if the work is difficult, whatever you have started, you need to complete. Iti agraha is shlagani. It is definitely something praiseworthy. किन्तु दुस्साध्ये अस्मिन् कर्मणि भवन्तं. दुः साध्ये इत्युक्ते दुस्साध्य इत्युक्ते डिफिकल्ट एव. किम् अभवत्? Something got corrupted, huh? दुस्साध्ये अस्मिन् कर्मणि भवन्तं यः प्रेरितवान्. So the one who's the one who got you into this activity, he is a friend like enemy, is my thinking. Did I do the anuvada correctly? Dhairyam sahasah buddhi karyan karyanau punyam iti ete gunaha yadi bhavanti tada mugdha swabhava api दुस्साध्यं कार्यं साधयन्ति एव. My understanding is it's possible to do a difficult activity if you have dhairya, sahasah, buddhi. Are you all aligned? Yeah, I think like such What is such qualities karya? are. No punyam. So here I think the sandhi will be karyanu naupunyam va karyan aupunyam. Karyan eva, is it? No. I think skill in work. Naipunyam, I know naipunyam. Is it? Karya naipunyam. It must be naipunyam. Karya naipunyam. Naupunyam. No, naipunyam is the correct word. Pravinyam. No, va? Astu. So, but I think he's already giving let's here. proceed, I think. Yeah, he's already giving a hint that the person who has given him this task is a bad person. That's my understanding. Okay. Agre kah patati? Maindan Moday. अस्तु.
पद्मनाभननामकः एकः तरुणः कुमुद्वति नगरे वसति स्म। कुमुद्वति नगरं विशालस्य पौण्ड्रदेशस्य राजधानी आसीत्। पद्मनाभः आकृत्यारूपेण च सुन्दरः पुरुषः किन्तु स्वभावेन मुक्तः। श्वेतां सर्वं क्षीरम् इति तस्य भावना। तस्य दृष्ट्वा सर्वं सत्यमेव। सः कोऽपि यदि असत्यं वदति तत् सत्यम् इत्येव भावयति स्म। दौर्भाग्येन तस्य बन्ध्वा अपि न आसन्। अवगतं वा? Okay. Same type of that Raja and this person, same type. किं महोदय? The Raja and the previous story and here the same type of people. So Tarunah इत्युक्ते young man. So a young man named Padmanabha lived in the city of Kumudvati. Yeah. Kumudvati was the capital of Poundra Kingdom. Padmananda was handsome in appearance. But by the nature, he was like a simple-minded. He thought that everything white is milk. So I think it's his Shvetam sarve kshiram iti tasya bhavana. He used to think everything white is milk. I think it's more like an example. Tasya bhavana. Yeah, it's normally veluthadellam paal. Exactly. Agre? In his view, everything was true. If anyone at all spoke falsely, he considered that also be true. If someone says false, that also be true. Unfortunately, he did not even have any relations. बान्धवाः अपि न आसन्. अस्तु, काव्य महोदय. रत्नभद्रः इति तस्य नगरस्य धनिकः. तस्य पुत्री सुलक्षणा नाम्नी. सा सुन्दरी युवती च. एकदा सा शिबिकाम् आरुह्य नगरमार्गे गच्छति स्म. तदा तत्रैव गच्छतः पद्मनाभस्य दृष्टिः तस्याः उपरि पतिता. तस्याः अनुपमं सौन्दर्यं नेत्रनिमीलनम् अकुर्वन् एव दृष्टवान्. तस्याः रूपलावण्येन मोहितः तत्क्षणम् एव सः निश्चितवान् सुलक्षणया सह मम विवाहः भवेत् इति. इदं साध्यं वा असाध्यं वा इति किमपि न चिन्तितवान्. मालती महोदय. रत्नभद्रः कुमुद्वती नगरे एव प्रसिद्ध वणिक् कः कोटीश्वरः. पद्मनाभः तु अनाथः निर्धनः च. अतः रत्नभद्रस्य पुत्र्या सह विवाहः दुस्साध्यः एव. तथापि पद्मनाभस्य सरले मनसि एतादृश भेदभावविचारः एव न प्रविष्टः. स्वस्य सुलक्षणायाश्च स्थानं किम् इत्यपि
सः न चिन्तितवान् केवलं तस्याः सौन्दर्येण आकृष्ट आसीत्. So Ratnabhadra, everybody knows or I translate? We can go ahead if everyone understood. Okay. He is rich and he is poor and the female is rich. Kaumada. Basically, this is not a Bollywood movie. Yeah. तस्मिन् सायङ्काले पद्मनाभः मित्रस्य रविवर्मणः समीपे समीपे सुलक्षणायाः विषयम् उक्तवान्. That evening, Padmanabha, Ravivarma Nama Mitra, to him, he told him about Sulakshana. Padmanabhasya विषये रविवर्मणः असूया आसीत्. Asuya, I think, is Jealous. Jealousy, I think. Anusuya is without jealousy. Jealousy. Anusuya is the right positive term. तत्र कारणं तु सर्वे अपि पद्मनाभः सुन्दरः इति कथयन्ति इत्येव. That's because everyone used to say that Padmanabha is very good looking. Tathapi asuyam bahihi na pradarshitavan. Even then he did not reveal it externally. Kintu tam upahasasya patram kritva triptim anubhavitum samayam nirikshate sma. But he now had an opportunity to make fun or and gain some tripti, satisfaction, and he was waiting for it. Nirikshate sma. So he had been waiting for an opportunity for upahasa, that is to make fun, and to upahasa patram, that is make him the fool and gain some satisfaction out of it. Agree? Mahindran Mode. सुलक्षणाय सह अहं विवाहम् इच्छामि इत्युक्त्वा रविवर्मणां पृष्टवान् अत्र कः उपायः कृपया सूचयतु इति. पद्मनाभ एतत् मङ्गलकरं कार्यं शुभस्य शीघ्रम् इति ज्येष्ठाः वदन्ति. विलम्बः न करणीयः. भवादृशाः सुन्दरः वरः यामता यदि भवति तर्हि कस्य सन्तोषः न भवति. रत्नभद्रः अवश्यं सन्तुष्टः भवति. भवान् गत्वा पृच्छतु. रत्नभद्रः सन्तोषेण स्थितः भवति. सुलक्षणा अपि भवादृशं सुन्दरं पतिं लब्धा धन्या भवतु इति रविवर्मा सूचनां दत्तवान्. So basically saying I desire marriage with Sulakshana, he asked Ravivarma, what is the technique or way? Please advise. Padmanabha, this is an auspicious matter. Elders say auspicious task should be done quickly. It shouldn't delay. If a handsome groom like you becomes a son-in-law, who would not be pleased? Ratnabhadra will certainly be happy. You go and ask him. Ratnabhadra will overflow with happiness. And may Sulakshana become blessed by obtaining a handsome husband like you. This was Ravibhadra. Basically, he's encouraging him. Advice. He's encouraging him to fall into the. It's asking the climb in the papaya tree. Astu. Kavya Mode. रविवर्मणः वचने या व्यङ्ग्यभावना आसीत् तां ज्ञातुम् असमर्थः पद्मनाभः मित्रस्य वचनेन वर्धितोत्साहः धनिकस्य रत्नभद्रस्य समीपं गत्वा पृष्टवान्, श्रीमान् मां पश्यतु, भवतः पुत्र्याः अनुरूपः वरः भवितुम् अहम्
अर्हा वा न वा इति। यदि अर्हः तर्हि मया सह सुलक्षणायाः विवाहो भवतु इति। रत्नभद्रः यथा महाधनिकः तथा उदारमनस्कः अपि आसीत्। अनाथः पद्मनाभः स्वभाववान् इति सः जानाति स्म। निराकरणम् अकुर्वन् स्मयमानः सः उक्तवान्, मम पुत्रीं दत्त्वा भवत् Smayamana is smiling, no? आम् Just मम imagine, पुत्री Arhada is a Tamil word. It comes like this, I think. Kim Mode? Arhada is a Tamil word. Arhada irka illiya? Yeah, exactly. No, I think it is Sanskrit only. Arhaha is fit, Yeah. worthy, proper, No, or I'm desired. saying in Tamil we have a word called Yeah, Arhada. Tatsama. Correct. Common word. Tattva. We should make a list, Mode. We will prove the propaganda wrong. Definitely. We never think Arhada would come from here, right? Sanskrit, I never thought. अस्तु क्षम्यतां काव्यमहोदय अग्रे पठतु। मम पुत्रीं दत्त्वा भवता सह विवाहं करोमि, किन्तु भवता तत्पूर्वम् एकं कार्यम् अवश्यं करणीयम्। तुलापरिमितं सुवर्णम् आनीय मम कृते ददातु इति। अवगतं वा? Is it the same weight in gold? Yes. Okay. Maybe just to be sure, काव्यमहोदय अनुवादम् अपि करोतु, so that we are. So he didn't understand the he didn't understand the sarcasm behind Ravi Verma's advice, and he went to Ratnabhadra and he asked him to get his daughter married to him, and he also asked him whether he would be a good match to her, and if he feels so, he could marry his daughter to him. But Ratnabhadra, even though he was very rich, he was Udara Manaskaha, which is, I think, also kind-hearted or someone who wants to help. Generous. Generous. He was generous. So he knew that Padmanabha was soft-hearted too. So so smilingly he told him, okay, I will get my daughter married to you, but before that you have to do one thing. Tula parimitam. You have to Tula parimitam suvarnam. You have to get me you have to get me Tula parimitam is what? Tula is the up to scale, it's like Tulabharam, no? You put a weight according to your weight or something's weight. Yeah, so, she knows she's from Kerala. Tulavaram she knows. No, Kavya is not from Kerala, Mother. She's there now. Parents are there anyway. Huh? Andhra. Oh, Mode. That Kavya Mode is different. That is IISc Kavya Mode. Oh, she's not that? No. Oh. Sorry. Naam samana. But anyway, the height in this paragraph is Padmanabha is not so buddhu. He says Shriman Mam Pashyatu. He knows his strength. Look at me. Tula parimitam suvarnam. So until up to the tula,
but how much in the Tula is not clear to me. Suvarnam aniya अत्र mama एक प्रसिद्धविष्णुआलयम् अस्ति किल kim mode? कालहस्ति समीपे एक विष्णु आलयम् अस्ति किल Ah, विष्णु अत्र एवं people go and give the weight of their no, no, Tulabharam bahu Mostly in devalaya. Guruvayur only very famous. No, many Many temples places is done, but in Guruvayur it's very अहं तिरुचुन्दूर् मध्ये अपि दृष्टवान् तत्रापि आसीत् अस्ति Tula Parimitam means still the level, no? But of what? Is it your own weight? Yeah. I'm assuming. Tula Parimitam Suvarnam Anitum Saha Asamartah Ityeva Ratnabhadrasya Bhavana. Kintu Padmanabha Hatasha न उपविष्टवान् मित्रस्य रविवर्मणः समीपम् आगत्य उपायं प्रार्थितवान् सुवर्ण किल अपेक्षितं तदर्थं क्लेशः एव नास्ति कुसीदकस्य सोमनाथस्य समीपं गत्वा ऋणं पृच्छतु भवान् रत्नभद्रस्य जामाता भविष्यति इति सः यथेष्टं ऋणं ददाति इति रविवर्मा उक्तवान् कुसीद इत्युक्ते money lender. I learnt a new word now. Oh. Okay. So तुला परिमितं सुवर्णम् आनेतुं सः असमर्थः इत्येव रत्नभद्रस्य भावना. So like Ratnabhadra while asking thought that he was not capable of doing it. Kintu Padmanabha Atasha na upashvishtava. He's not, he's not disheartened. Mitrasya Ravivarmanaha Samipam Agatya Upayam Prarthitavan. He's asking Ravivarman for a solution. Suvarnaha Kila Apekshitam. He wants only gold, na? Tadatam klesha even asti. There is no problem. You go to the money lender called Somnathasya and ask him for loan. He will give you the loan if he knows that you are going to be the son-in-law of Ratnabhadra. But modern business works like this only. It'll work, I think. Yeah. He's helping him. समनन्तरं एव पद्मनाभः सोमनाथस्य समीपं गत्वा सर्वं स्वकीयवृत्तान्तं सेल्फ स्टोरी हिज स्टोरी न्यूस् निवेद्य प्रार्थितवान् मम कृते तुलापरिमितं सुवर्णं ऋणरूपेण ददातु इति एषः मुग्धः तरुणः दिस् वास् द इनोसेंट यंगस्टर एनम् इत्युक्ते किम् एनं किञ्चित् परिहासपात्रं करोमि इति सोमनाथः चिन्तितवान् he was like okay let me just play along and play a role in some fun अतः सः पद्मनाभम् उक्तवान् भवादृशस्य कृते मादृशः सामान्यः मादृश इत्युक्ते Madrisha mine, no mine. Bhavadrishyasya krite. It will be mama madrisha va? Madrisha. One like me. One like me. Madrisha is one like me. Madrisha. Madrisha samanyah katham ऋणं दातुं शक्तः? How can someone like me give? Tatra pashyatu. नदी तीरे एकः वृक्षः दृश्यते किल you see that tree there तस्य वृक्षस्य अधः कश्चित् कापालिकः वसति is it literally kapalikas सः पित्तलम् अयः इत्यादि लोहं सुवर्णरूपेण परिवर्तयति I'll just see what kapalika is I think someone who works with metals is something like that
No, I think maybe like a ascetic. Yeah, it's literally the Kapalikas, worshippers of Shiva. Yeah, exactly. Oh. So Kapalika vasati. There is one Kapalika who is living there. Saha pittalam ayah. So pittala and ayah iron. Ityadi loham suvarna rupena parivartayati. He can turn metals into gold. Bhavan tatra gatva pritchatu. Go to him and ask. Saha dana rupena eva. Ayah is iron or what? Yes, ayah is iron. Yeah. Yes. Okay. And pittala is Vengala pittala, no? Yeah, that Pittala is okay. I thought Ahaya is EM, I thought. Oh. Kim Mode? EM, lead, no? I thought that. No. Oh, evam va aham ekvaram pashyami. So you're saying ayah is lead? Okay. Because the Tamil is EM, no other reason. काव्य महोदय कन्नड भाषायां किम् अस्ति? लेड् इत्युक्ते वा? अयः अयः इति पदं नास्ति कन्नडमध्ये. Okay, let's leave it, I think. अय कोशे steel iti. Oh. But it can't be steel, it has to be. So must be iron only. It must be iron only. अस्तु. सः दानरूपेण तुलामितं सुवर्णं ददाति इति. अस्तु. महीन्दन् महोदय? स्वर्णं दानरूपेण लभ्यते इति ज्ञात्वा पद्मनाभस्य महान् सन्तोषः अभवत्. कपालिकस्य समीपं गत्वा प्रार्थितवान्, स्वामिन् मम कृते तुलामितं स्वर्णं दानरूपेण ददातु इति. सः कपालिकः महान् वञ्चकः आसीत्. लोकपरिवर्तनविद्याम् उपदिशामि इति मुक्तेभ्यः बहु धनम् अपहरति स्म. तया सङ्गृहीतं सर्वं धनं गौरमुखे नाम चोरः कदाचित् अपहृतवान्. तस्य चौरस्य ग्रहणार्थं कपालिकः आलोचयन् आसीत्. पद्मनाभ, भवान् न केवलं सुन्दरः अपि तु बुद्धया अपि चतुरः, स्वभावेन अपि धैर्यवान्. अतः भवान् एकं कार्यं करोतु. नगरात् बहिः अरण्ये गौरमुखो नाम महाचौरः वसति. तं मम समीपं भवान् यत् आनयति तदा अवश्यं तुलामितं स्वर्णं दानरूपेण ददामि इति कपालिकः उक्तवान्. अवगतं खलु? अग्रे गच्छामः वा? So he's leading him to a thief. काव्य महोदय? अनन्तरं पद्मनाभः नगरात् बहिः स्थितम् अरण्यं गतवान्. तत्र इतः ततः अन्विष्य गौरमुखस्य प्रदेशं प्रविष्टवान्. तत्र चोरः गौरमुखः आदरेण सम्भाषणं कृत्वा पद्मनाभं पृष्टवान्, वत्स, मम गृहं किमर्थम् आगतवान् इति. पद्मनाभः नैव इत्युक्त्वा स्वविवाहस्य विषयम् उक्तवान्. महाशय, कापालिकः कथितवान्, गौरमुखं नाम समीपम् आनयतु, अनन्तरं तुलापरिमितं सुवर्णं दानरूपेण दास्यामि इति. अतः कृपया मया सह भवान् आगच्छन्तु. भवतः आगमनेन मम विवाहः भविष्यति इति. मालती महोदय? एषः पद्मनाभः
अतीव सरलः इति गौरमुखः ज्ञातवान्। अतः परिहासं कर्तुम् आलोच्य चोरः उक्तवान्, पद्मनाभ, तुलां तुलामितेन तुलामितेन सुवर्णेन किं प्रयोजनं? 10 तुलमितं सुवर्णं प्राप्तुम् उपायं दर्शयामि। तत्र पश्यतु, तत् पर्वतस्य गुहायां गुहायाम् एकः कृष्णभूतः वसति। तस्य समीपं गत्वा पृच्छतु, सः भूतः यथेष्टं सुवर्णं ददाति इति। चोरस्य वचनं श्रुत्वा पद्मनाभ सुलक्षण्या सह विवाहः जात इव आत्मानं भावितवान्। बहु सन्तोषेण पर्वतस्य गुहायाः समीपं गतवान्। तत्र गुहायाः पुरतः शिलायां कृष्णभूतः उपविष्टः आसीत्। वस्तुतः कृष्णभूतः यं कमपि न पीडयति स्म. So in reality it wasn't troubling anybody. किन्तु जनाः तस्य भयङ्करं रूपं दृष्ट्वा पलायनं कुर्वन्ति स्म. But because of its physical appearance, people used to be afraid of it. शिशुः इव निष्कलं हृदयः पद्मनाभः निर्भयं कृष्णभूतस्य समीपं गत्वा नमस्कारं कृतवान्. A childlike, untarnished hearted Padmanabha, without any fear, went and did namaskar to the Krishna Bhutah, which I assume is some kind of ghost. Anantaram Swakiyam Vrittantam Sarvam Nivedya Prathitavan. He explained his story and then again requested. रत्नभद्रस्य पुत्र्या सुलक्षणया सह मम विवाहार्थं भवान् साहाय्यं करोति इति चोरः उक्तवान्. अतः तुलामितं सुवर्णं मम कृते ददातु. यावज्जीवं भवतः उपकारं न विस्मरामि इति. My entire life I will not forget your help to me. अये एषः कियान् मुग्धः मम समीपं निर्भयम् आगतवान्. What an innocent person. He came without any fear. एतस्य हृदयं सरलम् उदारं च इति कृष्णभूतः पद्मनाभं मनसा श्लाघितवान्. In his mind he appreciated it. आदरभावं च प्रदर्शितवान्. आदरभावम् I guess is respectfully behaved. कृष्णभूतः अग्रे महीन्द्र महोदय. कृष्णभूतः गुहां प्रविश्य अग्निः इव ज्वलत् वज्रचतुष्टयं बहिः आनीय तत् दर्शयन् उक्तवान्, वत्स, यदि भवान् इच्छति न केवलं तुलामिदं सुवर्णम् अपि तु एतानि वज्राणि अपि दातुम् अहं चित्तः. एतेषां वज्राणां मौल्यं तदा तुलामिद स्वर्णेन समानम्. किन्तु एतेषां वज्राणाम् आवश्यकता भवतः नास्ति इति भावयामि. अतः प्रतिनिवृत्य नगरं गच्छतु. रत्नभद्राय सर्वं वृत्तान्तं निवेदयतु. तथापि सः यदि सुवर्णम् इच्छति अत्र आगत्य एतानि वज्राणि नयतु. तुलामिदं स्वर्णं वोढुम् अपि भवान् अशक्तः इति. अशक्तः. The blacksmith entered the cave and blazing like fire brought out 4 diamonds. Showing them, he said, my child, if you wish, I am ready to give not only gold equal to your weight, but also these diamonds. The values of these diamonds is equal to 10 times the weight of gold.
but I think you do not need these diamonds. Therefore, return and go back to the city. Inform Ratnabhadra about everything. However, if he still wants gold, let him come here and take these diamonds. Even carrying gold equal to your weight, you are not capable. Understood? Ratnabhadrasya sarvam vrittantam nivedayatu. Explain everything to Ratnabhadra. If he still wants Suvarna, uh, bring him here to ask for it. Right? Yeah, Vajra's diamond, is it? Vajra's diamond, yes. So he's I saying think instead of gold, I'll give you diamond. So that guy won't come. He's scared now. But he's already warning him. I don't think you actually need this. अस्तु काव्य महोदय अत्र वोढुम् इत्युक्ते किं सुवर्णं वोढुम् अपि सोढुम् I've seen. I don't know what is वोढुम्. अस्तु काव्य महोदय पद्मनाभः कृष्णभूतस्य कृते नमस्कारं कृत्वा नगरं प्रत्यागतवान्। सर्वं वृत्तान्तं च रत्नभद्राय निवेद्य पृष्टवान्, तानि वज्राणि आनयामि किम् इति। रत्नभद्रः पद्मनाभस्य मनसः सारल्यं धैर्यं च दृष्ट्वा बहु सन्तुष्टः अभवत्। रत्नभद्रः प्रीत्यादरेण पद्मनाभस्य स्कन्धे स्वभुजं प्रसार्य उक्तवान्, वत्स, मम किमपि न अपेक्षितम्। भवान् मम जामाता भवितुम् अर्हः। भवादृशः एव जामाता मम अपेक्षितः। सुलक्षणया सह भवतः विवाहः अवश्यं भविष्यति इति। अस्तु I predicted correctly, it will work. Okay. Malti एताः कथां समापयित्वा समापयित्वा भोः महाराज त्रिविक्रम लोकवृत्तान्त निष्णातः व्यवहारनिपुणः महाधनिकः च रत्नभद्रः तादृशः परममुग्धाय पद्मनाभाय कथं स्वयस्य पुत्रीं दातुं निश्चितवान्। कृष्णभूततः रत्नभद्रः भीतः सन् तथा निश्चयं कृतवान् वा? अपि च पद्मनाभः न केवलं तुलामितं सुवर्णं किन्तु ततः अपि अधिकमूल्यानि वज्राणि आनीय दातुं शक्तः अपि आसीत्। तादृशम् अवकाशम् अपि रत्नभद्रः किमर्थं सार्थकं न कृतवान्? एतेषां संशयानां समाधानं ज्ञात्वा अपि यदि न उत्तरयति भवतः शिरः सहस्रदा भिन्नं भवति इति उक्त्वा तूष्णीम् अभवत्. So he's wondering how he's in spite of all these defects that he has, how he's allowing his daughter to get married, him to get married to his daughter. अस्तु अहं पठामि. I'll close it. राजा त्रिविक्रमः एवम् उक्तवान्, कृष्णभूततः रत्नभद्रः किञ्चित् अपि न भीतः. So Ratnabhadra is not scared of Krishnabhutah. कृष्णभूतेन दीयमानस्य धनस्य विषये कोटीश्वरस्य तस्य का गणना? The money given by Krishnabhutah
So what does it matter to someone who has koti of money? How does the ratna given make a difference? Yada Padmanabha dwara bhutasya vrittantam gyatavan, when he learned of the ghost through Padmanabha, tada Ratnabhadraha bhavitavan, he understood Krishna Bhutaha mama krite kamapi hanim na janayati. This Krishna Bhuta is not going to create any harm for me. Pratyuta upakaram eva kuryatiti. Rather, it's going to only do help. किंतु पद्मनाभ द्वारा कृष्णभूततः अमूल्यम एकम तत्वम रत्नभद्रः अवगतवान. He got one अमूल्य much more important thing. यह गुणवान बुद्धिमान कार्ये पटुः कार्यपारगः प्रमाणिकः स च सः दरिद्रः अपि धनिकः एव. यह गुणवान बुद्धिमान कार्ये पटुः, through work and you can gain and become, even a daridra can become a dhanikah. यह तु अत्र व्यतिरिक्तः सः धनिकः अपि दरिद्रः एव. व्यतिरिक्तः इत्युक्ते व्यतिरिक्तः I think opposite. different, distinct, surpassing. Opposite va atra अर्थः? Opposite, like all the meanings are okay. अत्र व्यतिरिक्तः सः धनिकः अपि दरिद्रः एव. यः तु अत्र व्यतिरिक्तः सः धनिकः अपि दरिद्रः एव. Oh, व्यतिरिक्तः is excessive also. Yeah. Why are there so many meanings? यः तु अत्र व्यतिरिक्तः. What is the previous sentence? If that we can get, I think. Yeah. यः गुणवान बुद्धिमान कार्यपटुः. So कार्यपटुः is one who is expert, no? Correct. Is good at his work. कार्यपराग प्रमाणिक सच च daridra api dhanika. What does he mean by that? I don't understand. So patu is dexterous, so that we've established, or sharp. So Karya paraga also must be some good, no? Karya paragah. I think it should be paragah, not paragah. I'll just check that. And pramanika is also same. Again, adjectives are the same. Kind of, So it is like this again, like who has these properties, even he is poor, actually rich. Correct. Basically, it's the skill that matters. Someone who has the right buddhi, the right gunas. Even if it is wealth, he is actually poor. No, it says that all those who are good in everything, even if he's poor, he is like a rich man. Yes. But this guy is not good in anything, no? No. So what he's saying is, says even in the opposite of it, even he is wealthy, he is like poor. Correct. So someone who is wealthy but doesn't have this quality is actually poor. Is that what he's saying? Yaha atirikta. So here the meaning of vyatirikta is different, or opposite, I think, as you say, but I think different. Someone who's opposite, yeah. अस्तु अग्रे गच्छामि. अतः धीराः पुरुषाः कालान्तरे उन्नतिं प्राप्नुवन्ति एव. So धीराः, I think, is again brave. Yes. So पद्मनाभस्य मित्रं कापालिकः चोरः च सर्वे कुटिलबुद्धयः. So kutila, I think, is again deceitful. Kutilah. Kutila is deceitful. Correct. Dishonest, actually. Yeah. ते स्वीय दुष्कार्यतः दंडम अनुभविष्यन्ति एव इति. स्वीय दुष्कार्यतः, they will get for their own bad thing, they will get the punishment.
एवं कृष्णभूततः सत्यतत्त्वं जानन् रत्नभद्रः भाविनः जामातुः मुग्धस्वभावं दोषत्वेन न परिगणितवान्। रत्नभद्र भाविनः जामातुः, he didn't accept out of any error. Mukta No, swabhava. he doesn't think that it's a defect. All these Yeah, qualities, it's like no? innocent behavior. He didn't see as a fault. Oh, parigani. He's not counting it as a defect. Astu. Pariganitavan. Api cha Padmanabhah yadi mama jamata bhavishyati tarhi tam vanijya vyavahare niyojya sulabhena loka vyavaharam shikshayami. So he can teach him vanijya vyavahara, right? Evam loka vyavahara shikshanam na dushkaram इति विचिन्त्य रत्नभद्रः पद्मनाभं जामातरं कर्तुं निश्चितवान्। एवं राज्ञः मौनभङ्गे जाते शीघ्रम् एव वेतालः अदृश्यतां गत्वा यथापूर्वं वृक्षस्य शाखायां प्रलम्बमानः आसीत्। मालती महोदय, पुनः यदि यथा पूर्वे कृतवती कोऽपि अनुच्छेदकः अत्र नास्ति वा इति पश्यतु। That's my job. I like that. No. यदि कर्तुं शक्नोति चेत् translating a whole para, you know, that's why But the original 25 stories, is it separately there or is it mixed? No, because no, that story is not one of 25. No, everything is not there, Mahoday. I think they have only 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dasha Katha. Since Somadeva wrote 25 stories, after that he becomes all right. That Vikramaditya doesn't have to go through this. Which are those 25 stories that we don't know? No? We can cover. So once we finish this, we will cover some other stories. So can we see the originals written by? But original, Mahoday, the problem is the print may not be good. If we can get, we can definitely do it. Okay, then we'll know which are the 25. So we can go through that. Astu agrima shaniwasare shukah manushyaha cha pashyamah. Okay. अग्रिमशनिवासरे पुनर्मिलामः। तदनन्तरं पञ्चतन्त्रस्य कथा वयम् आरम्भं कुर्मः। देर् इस् दिस् स्टूडियो काल्ड् वृत्तं स्टूडियो, बेङ्गलूरुनगरे एव अस्ति। ते किञ्चित् इण्टराक्टिव् भिन्नभिन्नभाषायां कथा स्थापयितुम् इच्छन्ति। अतः संस्कृतभाषायां ते पैलट् रूपेण टेस्टिंग कर्तुम् इच्छन्ति। अतः विषम शनिवासरः, द नेक्स्ट, नॉट द अग्रिम, तदनन्तरं वयं पञ्चतन्त्र प्रयासं कुर्मः कथा। मनुष्य शुकः च। अस्तु, शुभरात्रि। राम राम। शुभरात्रि। रात्रि। पुनर्मिलामः।